Last week papa-terror ko dun yung bis, yung papahabol ko yun dun mga yun. Kila Kel. Yun ang malamang ni Nixie. 300. 300. 300. Nice one. Lakas ni Bangis. Nice. Worst. Gago malakas talaga ako bumili si Bangis Bis. Brawler. Hindi, tsaka may naka-drone din kasi. Kahit naman ano eh, kahit si Yota, kita mo si Yota pag TW, palo din mag-kills yun boy. Kaya basta't may naka-drone boy, para kang nagpapat sa TW, advantage mo talaga yun pag may mata ka mag-epis. Bata lang kami ni Dad, kami ni Yota, bata lang kami niyan, gago. Master yan si Yota eh. Toyota. Minto yata. Kabaga kasi pag archer user ka talaga, kahit luminto ka boy, ganun pa rin yan eh. Sarap pa nga 139 dati dito, plus 7 lang baw ko eh. Lagi ako nasa. Oo, 139 no, solid no. 139 din ako naglaro dito, ako may gamit ng puzzle nun eh. Yung puzzle na archer, yung 2 digit, ako may gamit dito nun. Ako yung ban. Ay, ikaw may gamit na, ban. Game. Game, dito na kami, gago ka. Game. Kinig lang muna ah. Hindi ako naka-preso bis ah. Ako, preso ko. Kaya preso kayo. Preso kayo. Up Ay, kayo, hindi. tara. MH Prem, gago may taga BA si Arwin Bis, yun lang. Oh, ina kalaban kasi natin eh. Tara. Sumunod siya. Pakay ko sa Kaso paras one command yung dalawa boy. Hindi tayo makakabangga nito pag sumunod sa atin. Halo, Record niya, ito boy. chain. Up. O nga pala, record ko boy no. Nice, Kitty. Nakita mo yung buffs mo. Tara, macro. Ito, ready one. Up. Macro. Wag ka pa pa 1x para malasit mo. Ito, ready chain. Up. Hindi na ako mag-chain. Sa inyo na yan. Ito pa, atras muna. Hindi ba banggayan boy? Teka, check ko record. Okay. Macro ko pre. Macro. Indik. Ay, slow ko na yan ah. Ay, nag-miss. Gagawa pa BA. Abulin nyo ng BA boy. Atras. Tao. Ina, nakatakas pre. Bakit kasi nasa likod lahat ng FS? Wait lang. Gagalaw tayo boy. Tingin nga boy. Galaw nga FS boy. Tara. Ay, nagsesan mo na. Ready. Chain up. Ay, hindi naman yata nagpapats. Bigyan nyo na kay Nixie pre. Macro. Talikod burat ah. Okay, mamaya. Tara, harap likod. Si Kitty naman kasi, hindi ba pakali? Baps ang baps. Si Kada yun to eh. Kaya ka naiiwan eh. Ayun, already one up. Ready, chain. Up, by ready. Slow. Dito, macro. Slow up. Ito kay Austria. Ready, one up. Macro, ready combo up. Hindi mapatay ah. Dito lang. Ito lang muna. Kapin natin chaos. Tara. Hanapin natin yung deck boy. Gago, tapo na istig oh. Bagal natin makagalaw boy. Kanan. Ito ni Kaya Murado. niya mag-solo dito, no? Nung plus 9. Oo, kaya. Abot yan, bis. Ano all? Abot yan, boy. Ito, ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Atras mo na, Maki. Hindi gumagalaw si Kitty, boy. Wala ka na kasing. Puta, tulala na sa gitna. Kuman mo dyan, boy. Patay ka. Takbo na kami, boy. Sa base yata nila to. Base nila yan. Sige. Okay lang. Tagos kayo sa kabila. 7, tsaka 2. Tagos kayo sa kabila. Tara, apak tayo green, dad. Apak tayo green. Sige. Tagos kayo sa kabila, boy. Kabila, pababa ng map. Aray ko. Titignan kayo sa map, boy. Papasok kami green. Tara, pasok tayo, dad. Ina mo, yun lang. Na DC. Sino DC? Hindi, minto. Macro. Wait lang, boy. Tangina, kaya pala ako namatay. Yung autopats ko, boy. Pang HP lang, no? SPMP lang, puta. So, ready, chain. Up.
Patay mo na, Maki. Patay mo na, Maki. Patay mo na. Hindi nagpapats. Mga karuboy, asan ba kayo, base? Ang hirap nyo naman i-command. Puta, FS na yan. In-FS niya. FS na, inag-FS nyo pa. Ang tatangan nyo naman. Yun lang, putang ina mo, nalikodan tayo, boy. TPL. Saan kayo na po? Lolo nyo naman, FS na nga yung dinodrone nyo pa, FS yun. Para mabilis, tanga. Eh, linisin Ako, natin. Madam Hilda. Papatay ka na nga lang dyan, Madam Hilda. Nandiyan kalaban. Bago walang deaths yung ano. Oy, tuwing RBB na lang ganito ah. Kaya si Madam Hilda, boy. Drop ka na, boy. Di naman niya kailangan ng ano eh. Patay. Di. Louie. Si Madam. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. Okay lang yan, tara makro. Ayun o, chain. Up. Tara. Ready, one. Up. Okay. Ready, slow. Up. Ready. Ito, macro ko. Combo. Up. Ready, chain. Up. Ready, one. Up. Macro. Balik sa likod. Balik sa likod. Si Baby ba naglaro? Ready, chain. Up. Macro boy. Wala pala si Baby. Easy nyo nga. Easy ko lang. Wait lang. Wala naglaro si Baby boy. Kaya pala parang kulang FS natin. Ito, kaliwa. Ready, chain. Up. Reso mo, Nix, oh. MH Jar, ah. Okay, sige. Macro. Macro, ito, ready, one. Up. Atras, after one, ah. Atras. Dito lang. Dito lang, pabangga mo na. Tara, trito, tara, tulak yung kado. Ready, combo. Up. Ready, chain. Macro. Nice one. Macro lang. Hanap, ikot. Hanap. Macro, boy. Hindi pala naglaro si Baby. Dito lang. Kaya mo lang si Bluey. Sali ko nga party. Tangina mo, pumarty ka kaya sa amin para hindi ka mahirapan mag-BA. Tangina na ito. Bobo ang puta. Macro ka, pre. MH tayo, boy. Na-image kami, gago. Pumitik si madam. May MH ka ako, Nix. Wala akong MH. Ay, hindi. Si Nix yung pumitik. Macro ka na. Ito. Ready, one. Up. Atras. Macro na. Tangina, 17-1 si Gago. May macro lang, boy. Ito, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Macro. Likod, problema, ha? Okay, takbo muna. Naka-BA tayo lahat, boy. Lugi tayo dyan, base. Sabi Ready, yung one up. FS. Tara, Sabi babalik yung tayo. FS. Tara, ready, chain up. Ready, slow up. Ready, combo. Tara, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Nasakal tayo, boy. IC, boy. IC. Tara, makidikit. Ready, combo. Up. Putay. Naabot tayo ng main. Sige, galaw mo na lang dyan, boy. Okay, okay na yan. Base tayo. Buhay ako, Diyan ka lang, Maki. Sige, count ka pa dyan. Ay, nareso ko. Pasok kayo ng ano, boy. Pasok kayo green. Okay, linisin mo, Maki. Tara, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, one. Di tayo magkaintindihan, gago. Iba-iba skill Tanga na, natin, boy. cool down ako eh. Kaya nga, karereso ko lang. Mas repeat ako, madam. Ito, combo up. Ready, chain. Up. Dito lang. Ready. Ito, ayo, one. Up. Ready. Okay. Chain. Up. Wala na. Makro. Hindi ako. Baba tayo. Okay lang yan. Expect na natin. May BA tayo lagi. Makro, kaliwa. Ito, ready, one. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Gago, hindi nagpapatso. Dito lang. Tara, makro. Bok, BL ka, bok. Miss muna tayo. Okay, pitik mo, madam. Gago, minto. Wait lang, pre. Minto. Lag. Tara. Galaw. Hanapin natin si ano, boy. Si Blowy. Wala tayong BA. Ito, ready, chain. Up. Phoenix to, Nix, Pwede. Ay, wala pala si Nix dito.
Macro. Ito, ready 1. Up. BA nyo, boy. Ready, combo. Up. Sa baba lang, ha. Ready, chain. Up. IC, boy. IC. Isa pa, ready. 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tangina nyo, tatangan nyo. Uy, Ito pa, tinaas chain. mo. Chain, up. Ready, slow. Up. Macro ko, boy. Macro, nice one. Macro. Dito tayo, Mitch. Tara, 3, 2, 1, tara, macro. Macro. Tabi na yan, baduy. Macro, boy. Siyempre, si Bangis yan eh. Ano ka ba? Boy, macro. Ayan, si Blue, yo. Sunod ka sa amin, boy. Lagi na ba kami may BA? Taka ka ba? Pagod ka lang sa amin, boy. Macro. Ito, ready, chain. Up. Skill, di ka na lang, Maki. Macro. Yeah. Baba. Wala, Ready. di mo lang. 1. Di. Up. Nice. Gago, naunahan tayo. Kana. Tayo yan. Okay naman, sinusundan tayo ni Makis, pre. Ano yan? Okay na wala ka sarili command. Dito lang tayo, bay. Sinusundan tayo, miss. Tara, MS ba na ba? MS ba? Tara, trito na, makro. Sunod kayo sa amin, uy. Dito. Tangin nyo, ililigaw ko kayo. Ito, baba muna. Nakabit tayo, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Patay na kayo dyan. Ready, chain. Up. Naka-BA pala yun. Hinahabol pala nung Alta. Okay. Copy. Angat, kaliwa, boy. Angat, kaliwa. Copy. Naka-BA Sino pala naman lagi. ba Alta? Reapers. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy ha. IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Pwede ako yung reso best ha. Wala si Nixie. Sige, ikaw madam. Meron ka. Dito ka lang kayo, Tara, boy. balik kayo pala. Check map. Ayun na reso. Ay, gago. Hindi. Sige, MH isa. Pula. Wala, isa lang epis natin, boy. Di naglaro si baby. Tara, pula. Dito ka, boy. Pula. MH kami eh. Sige lang. Sali ka na. Sali ka na. Ka na may iya. Para may MH kami. Makro. Ina mo. Makro. Ay naman, sumali. Makro lang magka-chemist tayo, bay. Okay, konti na lang. Dito lang. Pasunog lang muna. Okay, makro lang, boy. Okay, Okay. tinuan na. Tara. Baba. Ay, pasok. Nakatalikod, oh. Dali! Ready, 1. Up. Sayang, hindi abutin ni Maki. Wag na. Likod. Harap likod. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC ba ya? IC pa. Ready, 1. Up. Okay, gitna lang. Ready, combo. Up. Boy pa ba kayo? Boy ako eh. Wag na. Wala na. Tumawid ka ng kabila, gago ka, sinundan kita eh. Ito ako sa kabila, tingnan mo yung computer mo. Gago. Kaya nga, nakita ka kita eh. Kaya tumawid ka ako, sinundan kita doon. Tumawid kami pa. Sunuran tayo. Huwa ka ng shit. Ako sa likod ni Maki, pwede mo talabas din ni. Talaga okay lang yan. Laruin natin, boy. Ito, kaliwa. Sige, mamaya na. Kaliwa. Kaliwa, ready, chain. Up. Pinakutin. Lumabas siya. Okay na yan. Okay na yan. MH mo, madam. Tara, makakaraw. Tatlo na dots nung first na yun. Digital mo Okay, yun. dito lang. Makakaraw. Makakaraw lang. Angat. Di kasi tayo makabangga. May tangas na pa sa kulay. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Terminator, boy. IC, boy. Isa pa, ready, 1. Up. Ready. Makakaraw. Yan sa kanila, boy. Hindi mag-sync. Ito, sila Noxia. Ready, 1. Combo. Up. Ready, chain. Up. IC, boy. Ready, 1. Up. O yun lang. Gago, ina mo. Nakaliban tayo, pre. Madam, papatay ka na. Saan yan? Ano kulay yan? Sige. Maportal tayo dyan, boy. Wait lang. Marami ba dyan? Report nyo, boy. Marami dyan. Dito to, wala. Green. Pasok rin. Dali, compress, boy. Mag-image na, boy. Tara.
Macro. Macro. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Yung FS ready, chain. Up. IC boy after chain IC, isa pa, ready, combo. Up. Ayun yan, base. Nice one. Macro, angat. Kanang. Macro lang, pakapalan dito, pre. Pakapal. Kita niyo yung skill Pakati na tara, 3, 2, Yan. tara, Ikaw, macro. sumama ka na rin sa amin. Tangina mo. Ito, ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, hindi naman nagpapat si Maki sa'yo na yan. Macro, angat ito, Raiko. Abulin natin lang. Ready, 1. Up. Ay, sa'yo na, Maki. Gago, pinatay ni Bugok. Okay na, sige, tara, galaw. Kitty! Bala ka dyan, na mo. Hindi nalagyan, boy. Pantay na kayo ng kills ng class 9. Oh, pantay na nga sila eh. Patay rin sila ng deaths. Okay lang yan, makakalabang tayo dyan, boy. Naaagala tayo eh. Tara, pabase nila, base. Di ba namatay ka? Ito, ready chain up. Iunahan ko na, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Kunat niya, no? Putang ina Wag niya. na. Kailangan tatlo talaga mag-sync dyan, boy. Tsaka combo. Macro. Macro, itong king, oh. Itong king, boy. Tingin lang kayo sa akin, base. Ito, ready chain. Up. Iunahan ko na ng chain, boy. Ready slow up. Wag niyo na ipitin. Macro, tara, balik. Ay, gago, likod, ready. Shit! Gago. Tornado sabay. Umabot yung Patay din si Blue, yo. Tangina. Di ko nakita yun, boy. Hindi ko rin nakita eh. Sayang, di kasi nag-sync IC dun ko sa yun. ano, boy. Hindi nag-sync dun sa king. Ito, ready 1. Ulit lang. Okay, 1 up. Okay, base. Wala, kakabuhay pa lang. Easy ko. Okay. Si Bugok, mabubuhay pa lang din pala si Bugok. Oh, putang ina mo. Gok, dali gok. Gok, dali gok. Tara. Chain up. Kaka-BA mo sa amin, dumadami lang kills namin. Talentado ka. Ito, ready combo. Up. Sige, hindi ako naka-BA. Ready 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Sayang. Takbo mo na, Maki. Takbo mo na. Ay, wala na. Na-cancel kayo, no? Hindi. Nag-miss yun, pre. Wala akong BA. Wala tayo, napatay. Patay ko ng skill nila dun eh. Nag-IC ako na eh. Naka-combo ako eh. Wag ka namang ma-IC, Dad. Okay lang yun. Kahit anong set natin, bes. Marami talaga, bes. Kailangan burst natin, bes. Oh, best Wag na tayo mag-set. Burst natin. Konti tayo archer, pre. Ito, ready 1. Oh, tara. natin, boy. Wala tayong image. Wait lang. Wala tayong image. Okay, pitik mo. Kanan. Ito, ready chain. Up. Macro. Angat. Upper tulay. Pakabila ito, pakabila. Ito, malapit to, no? Ready, 1. Up. Macro, ready, chain. Up. Tingin lang sa macro kagad, base. Macro. Bago, sa akin pa napunta. LS lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, galaw na kagad, base. Sa live natin. Umaya na, mahaba pa yan. Tara, macro. Macro. Tawid. Kabila na. MS tayo dito, base. Sa tangkay. Sige, pitik. Tara, galaw. Hindi ata nakarag si baby, hindi lang nagsabi, no? Nagagalitan mo kasi eh. Nagagalitan yan, boy. Ito, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready na, ready, slow up. Macro. Tapatin Jedel. Baba. Ba tayo, pre. Ayan, si Marlon, no? Sino ba yung Marlon eh? Ewan ko. Macro. Dito. Miss tayo dito. Tara, 3, 2, tara, angat. Run up. Oh, nice. Tahuran ko yan mamaya, boy. Saurang ko yan mamaya. Ito. Kana. Nagpapats ha.
Slow ko nga. Puntahan mo na. Ito. Sa taas. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Gana, Nice boy. one. Nice one. Makro. Nice one Okay, talaga. May big kill, boy. makro. Oo, gago. Abot mo yung malilit buhay dito. 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Okay, lamang ka ng deaths tong ano. Okay lang yung gago. Dikit lang yung score niya ng stick base. Goods lang yan. Ito, chain up. Nice one. Makro. Angat. Lamang Okay, bata. makro. Tingin lang makro ko. Text. Pwede ba? Ah, wag. Tutulak tayo niyan, pre. Tutulak tayo niyan. Labas. Mabibitin tayo to. Ready, one. Up. Hindi ko. Pabihin ako diyan, base. Atras ha. Ready. Chain. Dito lang Madami, boy. muna, boy. Wala Madami, tayong boy. MS. Sikot tayo. Ito, chain up. Ito muna yung Wigo. One up. Nakancel. Dito muna. Makro. Hindi. Na-cancel, boy. Makro. Ako nakancel. Sayang. Kung hindi bitin MS natin, pre, bowling mo yun eh. Kahit naka-BA tayo, boy. Nakatalikod. Pasak Oo nga. sa atin yung. Ito, one up. Makro. Angat. Ready combo. Up. Gago, sa akin pa napunta. Baba. Pwede ka rin. Baba. Sa akin napunta, Nakancel, miss. boy, ah. LS lat. 3, 2, 1, tara, makro. Ay, pa-easy daw. Wait lang. Easy nyo ka, bes, yung ano. Easy nyo muna. Tara, 3, ito, Hindi na kaliwa. kami nag-easy kasi. Tangina. Binibihi ka rin yan eh. PA din kami. Repeat na nga lang kami. Masaya na. Ano, kanan muna. May mga langgam ako nakita dito. Ano muna. Ito, slow ko lang to. Tangin to, makulit to eh. Cripple ko. Sabay advance combo. Up. Tayo mo na lang yan, boy. Ay, Ayun na lang. compress MS tayo dito. Tangin mo, nangungulit ka sa amin ah. Makro, tara galaw. Baba. Wala kalaban dyan, be. Siya mo sila magmukhang tanga dyan. May portalan sa likod eh. Ito, atras. Sorry. Nakabigay kasi tayo pa, hindi pangarapan eh. Patay din si Bluey. Okay lang yun. Gago, dapat ka nabuhay siya eh. Para hindi tayo mabigay din sa base eh. Yeah, base. Ayun, ready, one. Makro, dikit, one. One, up, abot na ba? Abot na. Si Maki lang hindi nag-right click, makro. Malayo ako. Makro lang. Okay, sige, makro lang. Sumali ka na kasi para ma-MH mo kami. Putang ina na ito. Sali ka ng party. Pa-decline, boy. MH tayo. Compress, boy. Huwag kayo balik-alig. Wala kalaban, makro. Ito, kana. Okay, chain. Up. Ready, one. Up. Makro. Upper job. Galing. Ito, yung king, oh. Light speed, boy. Ready. Chain. Up. Okay, abutin yan. Makro lang. Dito lang muna. Nakaligod yan, boy. Okay. Wala, babibitin tayo sa MH. Sila kasi FS natin, pre. Tangin na kasi tayo. Notice Pasumali. tayo. Ay, kasi neto ayaw pa sumali. Tara, angatin nyo. Patayin nyo. Maki. Hindi nagpapats to. Tara. Makro. Pasok. Wala na dyan. Baba tayo. Yaman sila dyan, boy. Hindi makakarami ang chaos dyan. Dito lang. Baba lang. LS tayo, boy. LS tayo. 3. Tara, galaw muna. Sige, 5 seconds pa yan. Makro. Compress dito, 3. MS dito, bes, Ayun na. Ito. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa. Angat, ligtas mo na yung Maki. Wala na pala. Wala, nakapatay kami. Tangin na, naghang na naman ako. Okay, dito pa ako sa green. Dito ka sa green, sa green ako.
Sa green ako, sa green, sa green, sa green, sa green, sa green. Sa green, sa green, sa green. Okay, ready, combo. Up, pwede na yan ah. Ready, 1. Up, ready, chain. Up, wait lang. Okay, isa pa, ready, combo. Up, ready, 1. Up. Dito lang muna, wala tayo image. Wala na po, VA. Makro, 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 makro. Wait lang, wala tayo image. Wala tayo image. Tara, traitor, baba. Baba, nadisi si Maki. Ito, ready. Slow. Slow ko muna talad. Slow ko muna. Ready, 1. Up. Tang na naman. Patayan, base. Tangin ni Starfall pala binitaw ni Kitty. Puta. Sabay na sabay yung apoy. Ano? Sabay na sabay yung angat no kasi Starfall yung kanya. Unang bumagsak. Isa ka, Maki. Teka, Green kami, green, green, green. Wala pa rin. Wala pa siya. wala pa ba eh. Tara, baba muna tayo, pre. Hindi na nadagdagan yung deaths nung Ah. butas na yun ah. Hindi, binahayan nila, boy. Hindi na talaga madadagdagan yun. Tara, makro. Makro, makro, makro. Ikot muna tayo, boy. Compress, image tayo dito. Baka malapit kayo sa base. Puntahan niyo na ako. Gago dito nga sa ano, wait lang. Pasok ka, green boy. Wait lang, ito, loading. Tara, balik tayo. Kaso wala pang image, boy. Isa lang FS. Ito ako. Green ba? Green, green, green. Ayan. Baba. Kaya makro. Habulin kayo niyan, boy. Gapang ka lang, Okay, Maki. wala ko gago. Tara, ready, combo. Up, Dito ready, kami, ah. 1. Up, ready, chain. Up. Okay, IC boy, IC, isa pa, ready. Combo. Up, ready, 1. Up, ready. Ubus pa sila, mga tanga. Ready. Ubus pa sila, boy, chain. Dito lang. Makro. Dami pa, madami pa. Oh. Balik. Sige lang, hindi tutulak yan, boy. Hindi tutulak yan. Tara, chain. Atras. May mislat, boy. Atras, takbo. Oh, patayin yung Bluey, boy, ha. Patay yung Bluey, boy. Patay yung Yan, Bluey dyan, boy. bes. Tara, makro. Iwanan natin. Iligaw Patay natin, si boy. Bugok. Patay si Bugok. Makro, mababa. Yes, patay din. Patay ka dyan, Bluey. Makro, kanan. Sige, kanan lang. Hindi namatay yung Bluey. Tongin na, mas mabilis tuwakbo sa inyo yun, ha. Pasok kayo pula, bes. May pasok kayo pula. Ito, chain. Up. Hitable yan, bes. Ready. Pasok kayo pula. Tara. Gago, wala na pala akong PO dito. Last 2 drop, bes. MH. Compress kanan. Dali, wala na yung, ano ko. Kanan. Meron na, madam. Wait lang. 10 seconds pa yan, namatay siya. Wait lang. Tara, pitik mo di. Compress. Tignan. Tara, galaw. Galaw. Tangina mo, 18 minutes pa. Ito, ready, chain up. Ready, 1. Up. Ready, makakarotagos na kabila. Ito, kalikod, di up. Bro, akin yan, base. Makro. LS. Asan na yung Bluey, boy? Kolam. Naligaw. Ito, ready, chain. Up. Ito, malupitan, ready, 1. Up. Gago. Di pa pala patayan. Angat dito, ready, combo. Up. Hindi nagpapatsin. Sa'yo na yung Maki. Patay mo. Makro. Compress muna dito, pre. Compress muna. Dali. Uy, hindi nyo ba nakikita yung image nyo? Makro. Putang ina mo. Yun. Dito lang. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Makro. Tagos kabila, chain up. Tangina Baba. Baba na. Yan yun, boy. Makikita pa tayo ng aso dyan. Makro. PF tayo. Saan si Badamilda? Makro. Tara, galaw. Ito, yung king, oh. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Makro. Kay Kitty. Hindi, yung nando si ano eh. Yung Nixie kasabay sa main wave eh. Nakaka-kill siya dun eh. Makro. To, angat. B nyo to, ready combo. Up.
Yung FS walang die na. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain. IC, isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, Nag-miss chain. Up. Yung isang problema, naka-BA na. Yung isang problema na brawler, Wala na. 3. Ready, tara balik, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ito, mga karaboy. IC boy, isa pa, ready. 3, combo. Up. Ready, 1. Up. Kulit Ready, kayo, ha? chain. Up. Ito, rev, chain. Kulit nyo. Ready, 1. Up. Try ko pa Wala na, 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 wala na. Saan na yung mga may namatay ba? Pasok kayo pula, bes. Pasok kayo pula yung namatay. Pasok pula yung namatay, bay. Pasok pula, pasok pula. Wala na akong PO dito, pre, ha. Tara, MS tayo, bes. Meron. Kana. Gago, may tao pa pala sa gitna. Wala na yun. Ay, kana. Makro. Uy, Ayun, pare! putang ina mo. Nabutang ina mo. Nakita tayo, pre. Nakita tayo, ni Gago. LS muna tayo, pre. LS muna tayo. Nakita tayo, pre. Hindi pa rin. Ipabigay kayo. Ano malakas damage natin. Makro. Tara, galaw. Wala na siya MH, boy. Wala siya MH. Tagas tayo kabila. Kabila. Makro, ano pa yung kalaban, boy? Baka nasa base natin, eh. LS. Tara, pasok base natin. Sino tayo kalaban dito? Ito, chain up. Makro. Kanan. MS muna tayo. Tara, 3 ito, nagalaw. Makro. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, yung Austria sa portal lang, boy. IC, isa pa, ready combo. Up. Sa tulay. Baba na. Makro. Ito, dito, sa puting tiles. Natin si Madam Hilda. Sino yung naiwan? Yaman na yan. Si Nixie lang yan. May match naman yan, eh. Makro. Ito is kayo, ready chain. Up. Okay, makro. Ito, ready 1. 1. Up. Ready combo. Up. Makro. LS na dito. Tara, 3, 2, tara, makro. Ano po, BA? Baba tayo, bes. Baba tayo. Ito, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, papatay na ako. Ang ina mo, malas naman ang naabutan natin doon. Okay, inang yung mga yan. Nareso pa si Bugok. Mas naman din Malas. yun. Tara, pula. Dali. Nareso siya dito, eh. Wala na akong PO, ah. MH tayo, pre, ah. May MH. Tara, baba. Baba na. Kanan. Nakro. Ito, ready. Low. 1. Up. Makro. Likod, chain. Up. Makro. Nakatayo pa base nila, base. Wala. Binahaya nila, pre. Dito lang. Tara, ikot tayo ulit. Tara. Ikot tayo, tara. Tangin na, naligaw si Blowy. Tinamad. Compress sa baba. Dali, habang magsusupport siya doon, boy. MH tayo. Tara, 3, tara. Tara. Naka-BA ba kayo? Oh, Wala ko. Okay lang. Ako, wala rin ako, eh. Tara, angat. meron. Tatama rin Prayo ulit ko, yan. Baba. Prayo ka talaga. Ayun na siya.
Sabihin ka na, puno na eh. Wala macro. Dito lang. Uy, Wala, dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara macro. panis. At, angat tayo, dito tayo mag-MH. Doon na kaya natin sa base nila, boy, no? Doon lang din yata kalaban eh. Wala na tayong mahanap eh. Tara. Doon na natin, boy. Binaya nila eh. Doon tayo lumasit. Sink lang tayo din sa gilid. Tara, macro, pre. Tos. Di up. Wala. Pwede na yung maki. Aray ko, sakit. Ito, already slow up. Problema, already. One up. Nice one. Kuha natin. Harap. Ready, combo up. Ready, chain. Up. Ditong side lang Ditong side lang sa macro ka. Ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, one. Up. Patay tayo. Ready, combo. Up. Matay mo tayo eh. Ready, chain. Up. Tulak. Natulak, no? Okay, sige. Compress agad sa ano. Hindi namatay yung Bluey boy. Compress, dali. Compress. Emis ka. Ay, gago. Hindi rin namatay si Madam Hilda. Macro. Sige, galaw tayo, pre. Drop kay Pio. Ayun, no. Namatay si Madam Hilda. Balik. Balik. Putang ina, nakala ko yung Bluey. Nandiyan na yung Bluey. Isin niyo lang si Madam Hilda. CS repeat image lang, madam. Stuck muna kami. CS. Tara. CS kami, please. CS. Compress muna kayo, boy, para isang CS lang. Isa lang FS natin, no? Tara, macro. Ito, already chain up. Okay. Bante. Gago, kay busy pa yun. Baba. Okay, macro. Siyam na rin yung deaths nyo. Dito lang, LS lang dito. Pumunta tayo sa base ulit nila, boy. Doon na lang. Para ano. Tara, ganun lang kayo. Compress muna, pre. Compress muna. Mates, tara, galaw. Angat. Pasok. Ready, combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ay, gago, namatay si Maki. Ang dami pala nun. Gago ka eh. Pinasok mo. Base. Sige lang, base lang. Okay lang yan. Base. Nandito na lahat. Gapang tayo, pre. Wala pa tayong MH. Drop yun na. Macro. Gapang. Gapang sa macro ko, best. Gapang sa macro. Okay, macro lang. Okay, pitik mo, madam. 3, 2, 1, tara baba. Okay, macro. Macro. Angat. Ayun, no, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, after chain. IC, macro. Kaliwa. Kanan pa lang. Dito lang. Ay, sa gitna, ready, 1. Up. Ready, chain. Macro lang, dito lang. Okay, dito lang. Titignan ko sa papasok. Dito lang, ah. Okay, dito lang. Huwag kayong magpahatak dyan, boy. Yaman mo yan. Patay ka, tanga. +9 yan, boy. Pas na yun si Judah. Naka-plus na yun si Judah. Tara, nagpa-green. Macro. Likod. Ito, ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Macro. Pag-green. Macro. Kaya natin to, pre. Wala tayong mga BA, di ba? Baba muna dito. Remis tayo. Dali. Habulin natin yung boy. Tara. 3, 2, tara. Macro. Dali. Nagpa-green to, boy. Angat. Tagos, Macro. Nakagalaw na. Ay, gago! Baba! Si Bluey! Tayo. LS.
Hello dun. Makro. Ah, Ibat eh. Ito, ready, chain. Dikit pa kay Bakit chain. ano? Up. Gara. Makro. Ay, miss muna tayo dito. Wag kayo magpapakita. Andyan yan. Andyan yan. Di tayo BBA yan. Sino Tama ba yun. ka, ano niyan, kay Benz? Ano ba issue nila niyan? Nino? Kanan. Nino? Si Mama Jet, Ito, ready combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Ay, si boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. One. Up. Ready. Chain. Up. Dalawa pa kayo ha. O, gago, boss. O, balik kayo pula. Balik na kayo pula. Balik. Ay, gago. Nakita na kayo ni Bluey. lahat kay Maki. Ayun. Lahat. Nice one. Nakuha ni Maki lahat. Tara, pasok tayo pula. Oo nga na, dumarating na may sumpa. Putang inang yan. Eh, no, tinanong ko. Yaman mo yan po. Kaya na. Sabi ka sa akin. Makro. May sound ka sa akin. Papiyo kami, par. Ay, sorry. Papiyo. Sahuran mo yan ha. Oo, isura natin yan. Bahala dyan. Ito, ready one up. Ready, Hindi na tayo combo. makakapag. Up. Ready, chain. Up. Okay, icy boy. Tongin na hatak ako boy. Ano pa, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Makro. Dito lang tayo boy. Sabay tayo sa kanila base. Tara, sabay muna tayo sa kanila. Yan mo yung mag-ball. Sabay natin dito. Chain up. Ready, combo. Up. Ready, one. Dito lang. Dito lang. Dito ka boy, gumilid ka, sumagad ka ng gilid. Wait lang. Nagbabaps ako eh. MH. Ikaw Crazy daw. Ikaw ang crazy, putang ina. Hindi pa si madam. Inubos yung Nimrod ang puta. Boy, ano mo yan boy? Cut mo yun boy ah. Saan? Wala pa. Hindi, Mamaya. Hanapin ko ulit. May ginagawa kasi ako eh. last 4 minutes. Hindi, pag wala kang ginagawa, di naman gawin mo agad gago. Ang ina mo, matitrigger na naman yan sila eh. Okay lang yun. Ipunin natin boy. Tas Para alam nila ikakat. katangahan nila. Ipunin natin. Tas ikakat. Nagago. Nagpag-ring. Makro. Likod. Dito lang. Bumalik eh. Sabay natin sa kanila pre. Kaya wala magmonta kaya si Bluey sa atin dyan. Oh. Okay, dito lang. Nasa likod na. Makro ko nga boy. May ipit tayo sa ano ba yun? Nimrod ba? Sa butas naman. Dito lang. Trade. Sahod mo. Dito lang. Galaw-galaw kayo pre. Galaw-galaw kayo. Makro. Slow up. Wala Dito lang. ano dyan. Ito, likod. One. Ay, lumabas na sin. One up. Inoxio. Gago, nag-tempo. Nag-tempo. 2 minutes na lang. Okay, dito lang. Tagal ng Nimrod. Tagal makabalik. Dito lang. Okay, last hit kayo dito. May pagsundutan kayo, pre. Okay, titignan ko likod nyo. Eh, sa likod yan. Tara, ready, one up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay. Balik. West away. Ito, chain up. Wala pang multo pa. Likod. Ready, combo. Up. Ready, one. Up. Ready, chain. Up. Ay, si boy. After chain. Sige, isa pa, ready, combo. Up. Ha? Wala nang Ito, yung matutunan. kolo. Yung kolo. Diba? Nice one. Ito, si Judah. Ready, one. Wala na pumasok. Ito, chain up. Gago, sa akin pa napunta. Ito. Nice one. Okay, dito lang. Ayun na, lumabas dyan. Okay, wait lang. Wala pa akong light speed combo. Up. Ready, one. Up. Ready. Chain. Dapat ay ni Judah. Chain. Dito, chain up. Toys kayo. Ready. DOD. Ito lang. Gago dad, masakit yun. Dumikit ka pa. Ready, one. Klaro eh, no? Patayan, base. Again tayo na. Okay. Okay, command mo yan dyan. Dito kami sa base nila eh. Lalabas yan, last minute boy. Naglalag ako, dumadami na yung kalaban. Nagpapasokan na yung mga zombie.
To, ready, chain up. Ready. Ang inom, kinain nila bangis bis. Tatakaw. Ayun, ready, slow up. Ready, 1. Up. Wala na matutukan. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Tang, ina mo, wala matutukan. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Kita ko, ina. Nalag ko. Lag ako pag maraming player. Lang, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Sabay. Ay, tang, ina mo, yun lang. Matay pa tayo. Kali pa rin. Pakyo ka, Bluey, ah. Nakalibang Pak- kami, ah. Pakiulo. Wala na yun, wala na yun. Nice din yun, nice din yun. Oo, MH na lang. Dito na lang tayo. Sino yung makakasalubong natin? Wala naman tayo ano eh. Wala naman tayong 08F, huwag ka man trade. Di tayo close. Hindi tayo close. Dito lang. Ito is kayo ready chain up. Ina mo. Trade, ya. Man up. Uy, asan ka na? Nice G, nice G, nice G. Okay lang yun, okay lang yun. Wala eh. May aso, no? Sana si Bluey. Bigyan ng pera, boy. Pero yung i-trade mo kay Koes yung times to drop. Bluey, nasan ka na?